autopatrull . Mis täna autolinnas toimub ? Kõik sõidavad igale poole . Isegi Matt ja Frank on seal . Hei , mis siin toimub ? Õlileke on toimunud , see võib olla ohtlik . Aga kust see küll tuleb ? Võib-olla peaksime seda uurima . Oi ei , punane tuli . Tundub , et Matt saab peatuda , aga Frank peab ettevaatlik olema . Vaata ette , Frank . Kas kõik on korras , Frank ? No , vähemalt sa peatusid . Kuigi nüüd oled sa vales suunas . Valgusfoorid on nüüd rohelised , Frank . Sa pigem pööra ümber ja jõua Mattile järgi . Mida sa näinud oled , Frank ? See on tanker Tyson ja tema paagist tilgub midagi . Oota natuke , Matt . Kas sa kuuled Franki sireene ? See tähendab , et ta tahab , et sa tagasi läheksid ja tema järgi läheksid . Tyson , kas sa kuuled sireeni enda taga ? See tähendab , et nad tahavad , et sa peatuksid . Oi ei , tundub , et see õli teeb peatumise raskeks . Just nii , Tyson , su õli on igale poole läinud . Ma arvan , et su paak vajab parandust . Parem kutsume puksiirautot Tommy . Suurepärane , Tom on siiapoole teel , et sind aidata . Siit tuleb Tom . Tundub , et Tom on augu leidnud . Mida sa teed , Tom ? Kõlab , et sul on tööd vaja teha . Sa pead liimi ümber augu panema ja seejärel metalli sinna peale panema , selge ? Tore ! Tundub , et sa parandasid Tysoni . Hea meeskonnatöö . Üks töö on veel vaja teha . Me peame autolinna puhtaks tegema . Hea idee , Frank . See ei võta enam kaua aega , kui me kõik koos töötame . hästi tehtud . varsti näeme .
autopatrull. Hei, sõbrad, mis värk nende kaunistustega on? Halloweeni pidu! Lahe! Sa küpsetad? Peol? Mida sa küpsetad? Hiiglasliku kõrvitsa pirukat? Kuid kus on kõrvitsad? Need on kadunud! Aga kuhu need kadusid? Küsime abi autopatrullilt. Hea idee! Hei, sõbrad! Halloweeni peol on häda olukord! Kõrvitsa piruka jaoks mõeldud kõrvitsad on kadunud. Kas te saate aidata neid otsida? Sõbrad, autopatrull on siin, et teid aidata. Kõrvitsad olid siin tund aega tagasi, kuid nüüd on nad kadunud. Matt, kas sul ideid on? Oo, sa lähed otsima vihjeid? Kas sa oled leidnud midagi? Rehvide jäljed! Kuid kuhu need suunduvad? Hektor, kas sa saad lennata kõrgele ja vaadata, kuhu need jäljed viivad? Jäljed peatuvad teel? Ma arvan, et me peame minema ja asja uurima. Tundub nagu jäljed lõpeksid siin. Mida sa mõtled, Matt? Ma viin juba vaba, nii vaba. Õigus! Üks jälg on väiksem kui teine, kuid mida see tähendab? Hoopi, hoopa. Auto ja beebiauto? Sul on tõenäoliselt õigus, kuid millised autod tavaliselt koos ringi hängivad? Õigus, Tom ja beebi Tom on alati koos, kuid kas nad tõesti varastaksid midagi? Lähme ja uurime välja. Ma olen kindel, et sellel kõigel on mõni selgitus. See on veidi kahtlane. Frank, sa oled väga tugev. Kas sa saad koputada uksele väga kõvasti? Võib-olla nad ei kuule sind. Thank you.
tervitse homme. Halloweeni peolt kadusid ära kõrvitsed. Kas te teate sellest midagi? Oh, sa nägid kõrvitsaid peol ja tahtsid meisterdada neist suure Halloweeni üllatuse? See on sinus tore, kuid Suusi vajab neid piruka valmistamiseks. Oh, sa hoidsid sisu piruka jaoks? Aitäh, sõbrad! Vau! See on tõesti hiiglaselik pirukas. See lõhnab maitsvalt. Nautige oma pidu, sõbrad! Autopatrull! Tervist, beebid! Kas olete lõbutsemas? Mis see on? Kummitus! Jookske, lapsed! Jookske! Sellel telefonil saame autopatrullile helistada. Ja siit tulevad beebiautod. Beebid, helistame autopatrullile! Ainult nemad saavad meid päästa. Hektor, autolinn vajab teid. Mänguväljakul on hirmutav kummitus. Nali? Ei, Matt, kohe kindlasti mitte. See ei ole nali. Seal oli kummitus. Vau, sõbrad, siin on liiga pime. Oi ei, see on kummitus! Sul oli õigus, Matt. Paanikaks pole põhjust. Püüame selle kummituse kinni. Matt, see on suurepärane plaan. Hektor, sina lenda autolinna kohal ning proovi kummitus üles leida. Kui leiata üles, siis kutsu Matt ja Frank.
Nemad tulevad sulle appi. Frank, kui Hektor märkab kummitust, siis sõida tema järgi ning püüa ta kinni. Siis sõidab Matt kiiresti kummitusele vastu ning saategi ta kätte. Autopatrull, tähelepanu, läheks! Seal ta ongi, Hektor! Matt, Frank, Hektor leidis kummitus üles. Sõidke nüüd tema järgi ja püüdke ta kinni. See ei ole kummitus. See on Charlie. Matt, pidurda! See ei ole kummitus. See on Charlie. Charlie! Pidurda! Kohe! Loomulikult, sõbrad, on Halloween. Charlie kandis lihtsalt kostüümi. Oh, sõbrad, ma arvan, et on aega õhtut nautima hakata ning komme koguda. Head ööd, sõbrad! Varsti näeme! Tere, Matt, Frank! Kas pole mitte kaunis päev? Amber, mis juhtunud on? Oh, vaene, Amber! Sa kahotasid oma tule! Ära murete, Amber! Matt ja Frank aitab, kui tuleb üles teile. Ütleme neile, mis juhtub. Matt, Frank, Amberil on mure. Ta kaotas oma tule. Aidake tal tuli üles leida. Amber on haigla lähedal. Matt, see asub sinust vasakul. Amber, Matt ja Frank on siin selleks, et sind aidata. Olgu Matt ja Frank, hakkame minema. Lähme vaatame kõigepealt mängu väljakule. Ei, siin seda pole. Matt ja Frank, äkki te peaksite teiste autode käest küsima. Ega nad ei ole Amberi tulnud. Lähme Tommy juurde. Äkki tema saab meid aidata. Tere, Tom. Me otsime Amberi tuul. Ega sina pole seda juhul.
Lähme prügiauto Gary. Hei, Gary! Kas sa oled Amber Tulsoni? Olge rõõmsamad! Ma tean, et te leiate, Amber tuleb varsti üle. Frank, mis see on? Jaa, sul on õigus! See ongi see tuli! Hästi tehtud, sõbrad! Kuidas me selle küll kätte saame? Milline suurepärane idee! Bravo, Frank! Amber, Matt ja Frank leidsid su tule! Vau, see töötab tõesti hästi! Bravo, sõbrad! Tegite suurepärast tööd! Sõbrad, näeme juba järgmisel korral! Hei, Ben! Sa tundud nii rõõmus! Kuhu sa lähed? Vaata ette, Ben! Oi, Ben! Kas sinuga on kõik korras? Oota siin! Ma kutsun patrullauto! Siin on Matt! Kutsume tema! Matt! Matt! Oota! Ben vajab sinu abi! Ta jäi sillale kinni! Matt, mida sa teed? Sild on ju paremal. Sa kutsud Franki appi. Hea mõte! Ära muretse, Ben. Matt ja Frank aitavad su sellest löökaugust välja. Tundub, et need kivid blokeerivad teed. Jaa, hea mõte. Kutsume buldooseri Billi. Ta aitab meil tee vabastada. Billi. Matt ja Frank vajavad sinu abi, et aidata traktor Benni. Tule kaasa! Olgu, Billi! Teeme tee vabaks! Hästi tehtud, Billi! Suur aitäh!
Olgu sõbrad, lähme! Matt, see oli väga hea mõte, kui tundub, et Ben on sinu jaoks liiga raske. Mida sa teed, Frank? Ole ettevaatlik, sa võid vastu Benni sõita. Hea mõte, Frank. Tule, Matt. Tule, Frank. Te olete peaaegu kohal. Jaa! Hästi tehtud, kutin. Ben, ole teine kord tähelepanelikum ja vaata, kuhu sa sõidad.